Bienvenue à tous, chers frères et sœurs. Dans la prière d'aujourd'hui, nous allons combattre tout ennemi visible ou invisible qui vous veut du mal, à votre famille, à vos enfants, à vos frères, à vos sœurs et à vous-même. La prière d'aujourd'hui est une prière de combat spirituel qui va vous aider sur le plan spirituel à vous protéger contre tout ennemi persécuteur, tout ennemi jaloux de vous et de votre réussite. Et aussi, elle va vous rendre invisible face à tous ceux qui l'ont programmé contre vous pour vous faire du mal. À cette prière, nous allons également demander au Seigneur d'envoyer son feu pour leur éloigner définitivement de vous, afin qu'aucun malheur ne puisse vous atteindre, vous et votre famille. Nous allons également, à la fin de la prière, écouter quelques psaumes de protection pour terminer notre prière. Veillez donc suivre et répéter plusieurs fois pour ne pas vous perdre. Commençons. Seigneur Jésus, tu es mon sauveur et mon protecteur. Tu as vaincu la mort et le péché sur la croix, et tu as triomphé de tous tes ennemis. Tu as dit, ne craignez pas, car je suis avec vous. Ne soyez pas effrayés, car je suis votre Dieu. Je vous fortifie, je vous viens en aide, je vous soutiens de ma droite victorieuse. Seigneur, je te supplie de me protéger contre mes ennemis qui ont mon mal et qui me veulent du mal. Que ton sang précieux coule sur moi et me purifie de toute souillure. Que ton nom puissant soit ma forteresse et mon bouclier. Que ton ange gardien me défende contre toute attaque de l'ennemi. Que ta parole vivante soit mon épée et ma lumière. Seigneur, je te demande de confondre mes ennemis et de renverser leurs plans. Que leurs flèches se retournent contre eux et que leurs pièges se brisent. Que leurs mensonges soient dévoilés et que leurs calomnies soient réduites au silence. Que leurs actions soient jugées et que leurs conséquences soient réparées. Seigneur, je te remercie de me donner la victoire sur mes ennemis par ta grâce et ta miséricorde. Je te loue de me faire triompher avec toi et de me faire partager ta gloire. Je te bénis de me faire vivre dans ta paix et ta joie. Je t'adore, je t'aime et je te rends grâce de tout mon cœur. Seigneur, tu es mon Dieu et mon libérateur. Tu m'as délivré de nombreux problèmes dans le passé et je sais que tu ne m'abandonneras jamais. Délivre-moi de mes ennemis et défends-moi de ceux qui s'élèvent contre moi. Ne leur laisse aucune chance de me nuire. Délivre-moi des plans et des projets que mes ennemis ont mis en place pour me faire trébucher. Que leurs mauvaises paroles sur ma vie tombent à terre et ne portent pas de fruits. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Toutes les flèches lancées par le camp de l'ennemi contre moi ne m'atteindront pas. Mon Dieu protecteur, que je sois entouré de ton mur de feu et de ta divine haie de protection, comme tu l'as fait pour Job. Je déclare que peu importe ce que l'ennemi fait contre moi, cela échouera. Au nom de Jésus. Seigneur, protège-moi des attaques des esprits humains, des esprits mauvais, de tout agent de Satan, et protège-moi surtout contre les attaques contre mes pensées, mes émotions, mon corps, mon âme et mon esprit. Seigneur, toi qui nous révèles les mystères, mets en lumière ce qui est caché dans les ténèbres et dévoile-moi les intentions des gens autour de moi. Montre-moi les imposteurs. Toi, l'esprit de vérité, montre-moi ce que l'ennemi ne veut pas que je voie. Montre-moi ce que je ne vois pas pour que je puisse adresser tout problème dans la prière. Je veux être en alignement avec le destin que tu as pour moi et je veux recevoir seulement ce que tu as pour moi. C'est ainsi que je te confie ma vie et me soumets à ta volonté. Par conséquent, je brise tous les contrats et alliances sataniques qui ont été passés consciemment ou inconsciemment. Je retire également toutes les graines sataniques de ma vie dans le monde physique et dans le monde spirituel. Purifie et sanctifie-moi avec le sang de Jésus et l'eau bénie du Saint-Esprit. Que le sang de Jésus qui coule abondamment et continuellement soit une barrière constante entre l'ennemi, les mauvais esprits, les esprits humains et tout agent du mal et moi. Je déclare que je veux habiter et prospérer dans ta demeure avec tes enfants jusqu'à la fin de mes jours. Au nom de Jésus.
Je te demande, ô Dieu, de me revêtir de ton armure spirituelle pour lutter contre les forces du mal qui cherchent à me nuire. Que ta lumière éclaire les coins les plus sombres où se cachent mes ennemis. Donne-moi la perspicacité pour discerner les pièges tendus sur mon chemin et la sagesse pour les éviter. Que seule ta parole très sainte porte du fruit durable dans ma vie. Conteste ceux qui me contestent. Seigneur, tu es mon libérateur et mon aide, et tu ne m'as jamais fait défaut. Sauve-moi des attaques maléfiques qui viennent de mes ennemis. Éteins leurs fléchettes de mensonges, de calomnie, de diffamation et d'assassinat. Rends leurs paroles inefficaces et inutiles. Ils verront ta gloire sur ma vie et seront couverts de honte. Que tes bénédictions sur ma vie conduisent mes ennemis à te chercher, car ce n'est pas ta volonté que quelqu'un périsse. Je condamne toute parole qu'ils prononcent contre moi, et je réprouve leurs mauvaises actions et mauvais œil à mon égard. Par ta miséricorde, sauve-moi de leur tromperie, et emmène-moi loin de leur présence. Seigneur, je te loue car tu m'as donné la victoire contre l'ennemi lorsque Christ est mort et ressuscité. Je déclare que je suis victorieux et que mes ennemis sont vaincus devant toi. Je vais réussir là où ils ont essayé de m'arrêter et ont bloqué mon chemin. Seigneur Dieu Tout-Puissant qui, avant tous les siècles, as ineffablement engendré ton Fils avec qui et par qui tu as créé toutes les choses visibles et invisibles. Je t'adore, je te loue, je te bénis, je te glorifie. Sois à mon écoute, ne rejette pas l'œuvre de tes mains, mais sauve-moi de mes ennemis, Seigneur, par ton nom, qui est béni dans tous les siècles des siècles. Protecteur de tous ceux qui espèrent en toi, ô mon Dieu, sans lequel il n'est ici-bas rien de solide et rien de sain, multiplie dans nos âmes les effets de ta miséricorde, afin que, te prenant pour mon guide et pour chef, je passe à travers mes ennemis sans crainte. Seigneur Dieu, qui est notre Père, notre Créateur, qui nous a créés pour avoir la joie éternelle du paradis, qui est notre force, notre aide, notre joie et notre consolation, qui a soutenu David en ses tribulations et l'a sans cesse délivré de ses ennemis, délivre-moi à mon tour, par l'intercession du grand et valeureux Saint-Esprit, ton serviteur, de mes ennemis. Je te prie humblement dans cette angoisse, tristesse et persécution que je souffre, de me venir en aide, de chasser de mon cœur cette inquiétude, en me plaçant sous la protection de ton bien-aimé Saint-Esprit. Fais, ô mon Dieu, qu'à l'occasion de cette douleur, je ne pense, ne dise et ne fasse rien qui me rende moins agréable à tes yeux. Fais aussi que je conserve la patience en cette adversité et en toutes les autres par le souvenir continuel de la passion de notre Seigneur Jésus-Christ, ton Fils, et que toutes mes pensées, mes actions, mes paroles soient réglées selon ta sainte volonté, en attendant l'éternelle joie du paradis où il n'y aura ni douleur ni tristesse. Ô bienheureux et glorieux Saint-Esprit, déploie ton bouclier entre moi et mes ennemis, que par la force de ton bras ils reculent et abandonnent l'intention de me nuire. Saint-Esprit, sois devant moi, à ma droite, à ma gauche, derrière moi, et ne permets à aucun de ceux qui cherchent à me nuire de m'atteindre. Que ta puissante protection m'enveloppe de toutes parts, que mes ennemis soient déviés de leur route, qu'ils soient découragés et abandonnent le projet de me faire du mal. Ô Saint-Esprit, mon espoir et ma confiance sont dans ta puissante intervention. Je ne crains aucun mal car tu es à mes côtés pour me guider et me protéger. Ô valeureux Saint-Esprit, sois glorifié dans le ciel et sur la terre où tes mérites sont connus depuis plusieurs siècles. Que ton nom soit loué, ô toi qui possèdes le privilège d'être le serviteur de notre Seigneur Jésus-Christ. Que la divine protection de Saint-Esprit descende sur moi et éloigne de moi, de ma demeure, de mes affaires et de mon travail, le mal et ceux qui ont le dessein de me nuire. Que par la puissance de Saint-Esprit, leurs œuvres soient détruites au nom de Dieu, le Père Tout-Puissant, par le sacrifice de notre Seigneur Jésus-Christ et de son serviteur Saint-Esprit.
Agneau de Dieu qui efface les péchés du monde, exauce-moi, Seigneur. Agneau de Dieu qui efface les péchés du monde, exauce-moi, Seigneur. Agneau de Dieu qui efface les péchés du monde, aie pitié de moi, Seigneur. Ô Roi de toutes les nations, Dieu et Sauveur d'Israël, pierre angulaire, qui de deux murs n'en fait qu'un, viens et sauve l'homme que tu as formé toi-même du limon de la terre, Seigneur. Je demande que ton amour soit comme une barrière protectrice autour de moi, que ta puissance me donne la force de résister à toute attaque malveillante dirigée contre ma vie, ma santé et ma paix intérieure. Seigneur, tu m'as donné le pouvoir de piétiner les œuvres de mes ennemis et de vaincre tout le mal qu'ils lancent sur mon chemin. Aujourd'hui, je détruis toutes leurs œuvres dans ma vie et je les consume par ta puissance. Je piétine tous les plans, les projets, les dispositifs, la magie noire, les malédictions, les obstacles, les barrages routiers et les entraves que mes ennemis créent pour m'arrêter. Ils ne m'empêcheront pas d'atteindre ma destinée et de répondre à ton appel sur ma vie spirituelle. Roi des rois, toi qui vois dans l'ombre et connais ceux qui ourdissent ma perte, j'élève ma voix vers toi, mon refuge et ma forteresse. Par le sang de ton Fils, je brise les chaînes de l'oppression. Ange saint, déployez votre protection autour de moi. Sainte Croix, sois rempart contre les flèches envenimées. Esprit de Dieu, descends sur moi comme une colombe, remplis-moi de ta paix qui surpasse l'entendement. Ô Dieu, ténèbres dissipent et tromperies consument. Que la lumière du Christ disperse les complots ourdis, que ma joie reste entière et mon espérance ferme. Conduis mes ennemis à repentir et conversion. Seigneur Dieu Tout-Puissant qui, avant tous les siècles, has ineffablement engendré ton Fils avec qui et par qui tu as créé toutes les choses visibles et invisibles. Je t'adore, je te loue, je te bénis, je te glorifie. Sois à mon écoute, ne rejette pas l'œuvre de tes mains, mais sauve-moi de mes ennemis, Seigneur, par ton nom, qui est béni dans tous les siècles des siècles. Protecteur de tous ceux qui espèrent en toi, ô mon Dieu, sans lequel il n'est ici-bas rien de solide et rien de saint, multiplie dans nos âmes les effets de ta miséricorde, afin que, te prenant pour mon guide et pour chef, je passe à travers mes ennemis sans crainte. Éloigne-les de moi pour jamais, ô Dieu de grâce, car rien ne peut résister à ta volonté puissante. Gloire à toi, Seigneur, rempart et protecteur. En toi je marche libre, sans peur du mal qui rôde. Je choisis de pardonner à ceux qui me veulent du mal, Seigneur, car je sais que la haine ne peut trouver de refuge dans mon cœur. Au lieu de cela, que l'amour et la compréhension soient mes armes, et que la paix règne même au milieu des tempêtes. Que tu changes les cœurs de mes ennemis, Seigneur, en les remplissant de ta lumière et de ta vérité. Permets-leur de connaître ton amour rédempteur et de trouver la paix en toi. Je m'abandonne à ta volonté, Seigneur, en croyant que tu es mon refuge et ma forteresse. Que ta grâce m'entoure et que ta victoire prévale dans toutes les situations difficiles. Je me tourne vers toi avec un cœur débordant de foi et de confiance. Je reconnais l'existence de forces adverses qui cherchent à me nuire et à causer du mal dans ma vie. Mais je sais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le protecteur et le défenseur de tes enfants. Aujourd'hui, je te demande, ô Dieu, de me revêtir de ton armure spirituelle. Je mets le casque du salut pour protéger mes pensées, le bouclier de la foi pour éteindre toutes les flèches enflammées de l'ennemi, la cuirasse de la justice pour garder mon cœur pur et intègre, la ceinture de la vérité pour me fortifier dans ta parole, les chaussures de la paix pour marcher fermement sur le chemin de ta volonté, et l'épée de l'esprit, qui est ta parole, pour combattre toutes les attaques de l'ennemi. Je déclare une victoire malgré ce que je vois. Merci de faire dérailler, exposer et détruire les plans des ennemis à mon égard. J'accepte que chaque parole négative et malédiction de sorcière prononcée sur moi soit annulée. Merci Père d'avoir annulé toute mission démoniaque sur ma vie. Je te fais confiance, Dieu,
pour me donner la force et le courage nécessaires pour croire que tu vas me venger et mener mes batailles. Je demande la patience, l'amour, la gentillesse, la sagesse et la foi pour terminer cette épreuve en force. Merci mon Dieu, car tu es mon protecteur, et même si je marche dans la vallée la plus sombre, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton, ils me réconfortent. Au nom de Jésus, je déclare ma victoire sur mes ennemis. Je proclame que toutes les œuvres du mal qui ont été dirigées contre moi seront annulées et détruites. Je brise toute malédiction, tout lien néfaste et toute influence négative dans ma vie. Je rejette toute pensée, tout plan ou tout dessein qui va à l'encontre de ta volonté pour moi. Je demande, ô Dieu, que ta lumière divine brille sur ceux qui me veulent du mal. Je prie pour leur conversion, pour qu'ils rencontrent ta grâce et ton amour salvateur. Je remets entre tes mains la justice et la vengeance, sachant que tu es un Dieu juste et que tu interviendras en temps voulu. Père céleste, je te demande de remplir mon cœur de ton amour. Aide-moi à pardonner à ceux qui me blessent et à prier pour mes ennemis. Que ton Esprit Saint m'inspire des réponses sages et aimantes face à l'adversité. Permets-moi de vivre dans la paix et la sérénité, sachant que tu es avec moi et que tu me protèges. Je te remercie, ô Dieu, de ton amour infini et de ta protection constante. Je m'abandonne à toi, mettant ma confiance en ton pouvoir souverain. Je te prie de venir à mon secours dans cette bataille spirituelle. Je demande que ta lumière divine dissipe les ténèbres qui entourent mes ennemis et que ta vérité révèle leurs intentions cachées. Que toute arme formée contre moi soit inefficace et que tout plan ourdi contre moi soit déjoué par ton intervention divine. Je proclame que je suis revêtu de ton armure spirituelle, prêt à affronter les attaques de l'ennemi. Je mets ma confiance en toi, sachant que tu es mon bouclier et ma forteresse. Je choisis de me tenir ferme dans la foi, sachant que tu combats pour moi et que tu me protèges de tout mal. Ô Dieu, je te prie de briser les chaînes de l'oppression et de la méchanceté qui entourent mes ennemis. Que ta justice se manifeste et que tes anges puissants interviennent en ma faveur. Que tes anges de combat se déploient pour repousser les forces du mal et pour me délivrer de toute influence néfaste. Seigneur, merci pour tes précieuses promesses qui me donnent du réconfort et la patience de t'attendre. Merci de déclarer que les armes que mes ennemis forment contre moi ne prospéreront pas. Aujourd'hui, je détruis toutes les armes que mes ennemis ont créées pour me détruire. Je les rends nulles et non avenues, et elles ne verront jamais la lumière du jour. Je condamne toute langue qui s'élève en jugement contre moi. J'annule toutes les mauvaises paroles que mes ennemis prononcent sur ma vie, et je leur ordonne de tomber à terre. Je remets mon esprit tendre et fragile entre tes mains puissantes. Mes ennemis humains et ou spirituels m'ont entouré, et ils usent mes émotions et font diminuer mes forces. Je te demande de me donner la paix. Aide-moi à cesser de contempler leurs complots trompeurs et donne-moi la force de me concentrer sur la stratégie de guerre du ciel. Je déclare que je ne laisserai pas les complots des ennemis m'effrayer, car je sais que tu es près de moi, Père. Seigneur, merci pour l'autorité que tu m'as donnée en Christ pour fouler aux pieds l'ennemi et vaincre sa puissance. Au nom de Jésus, je déclare que mes ennemis qui utilisent son pouvoir contre moi ne réussiront pas. Je chasse de ma vie les esprits d'oppression, de dépression, de querelle, de malentendus, de découragement, de défaite et de négativité au nom de Jésus. Je déclare que l'ennemi n'utilisera pas les autres pour me nuire et je rends caduc le pouvoir qu'ils utilisent contre moi. Je te remercie d'être l'alpha et l'oméga, le grand je suis, celui qui a séparé la mer et le Dieu qui fait concourir toutes choses à mon bien. Je me souviens de tes œuvres miraculeuses. Je me souviens que tu as détruit les plans des ennemis pour piéger l'humanité dans les ténèbres en envoyant ton Fils unique Jésus-Christ comme sacrifice final pour le péché. Je suis en admiration devant ton amour pour l'humanité, Dieu, et je choisis de m'associer à toi dans la prière pour le salut des âmes à travers le monde.
Je te demande également de transformer mon cœur et celui de mes ennemis, que ton amour et ta grâce touchent leur vie, les conduisant à la repentance et à la réconciliation, que la haine et le ressentiment soient remplacés par la paix et le pardon. Ô Dieu, je te remercie pour ta présence constante dans ma vie. Je sais que tu es avec moi, que tu m'écoutes et que tu réponds à ma prière. Je m'appuie sur ta promesse selon laquelle tu es mon refuge et ma force, un secours toujours présent dans les moments de trouble. Seigneur, tu es le Dieu qui fait l'impossible et qui accomplit des miracles, des signes et des prodiges sur la terre. Mes ennemis sont devenus nombreux et ils m'attaquent chaque jour. Disperse-les tous afin qu'ils ne se tiennent pas unis pour me faire du mal. Là où ils se lèvent contre moi dans une direction, disperse-les dans 7 directions différentes. Qu'ils soient vaincus devant toi et qu'ils fuient parce qu'ils ne peuvent pas supporter ta présence. Je déclare qu'ils se prosterneront devant toi parce que tu es Dieu et qu'il n'y a personne d'autre comme toi. Ils se soumettront à ta puissance qui est grande et inégalée. Au nom de Jésus, je déclare ma victoire sur mes ennemis. Je refuse d'être accablé par la peur ou l'anxiété, car tu es avec moi. Je marche dans la confiance, sachant que tu me protèges et que tu combats mes batailles. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 39. Face à la mort, psaume de David. Je m'étais dit, je vais me surveiller pour ne pas pécher en parole. Je serai comme bâillonné aussi longtemps que des méchants se tiendront devant moi. Je me suis renfermé dans un complet silence, sans prononcer une parole. Ma douleur s'est exaspérée. Mon cœur brûlait dans ma poitrine, mes pensées s'embrasaient en moi. Alors j'ai fini par parler. Ô Éternel, fais-moi savoir quand finira ma vie, quel est le nombre de mes jours, afin que je sache à quel point ma vie est éphémère. Voici, mes jours sont limités, car tu leur as donné la largeur d'une main. Oui, devant toi, ma vie n'est vraiment presque rien. Même s'il est solide, tout homme n'est qu'un souffle. Il va, il vient, ce n'est qu'une ombre. Son agitation, c'est du vent, et les richesses qu'il amasse, c'est il qui les recueillera. Dès lors, Seigneur, que puis-je attendre? Mon espérance est tout en toi, de tous mes péchés, sauve-moi. Ne permets pas aux insensés de m'exposer au déshonneur. Voici, je veux rester muet, ne plus ouvrir la bouche, car c'est toi qui agis. Détourne donc de moi tes coups, car je succombe sous les attaques de ta main. Pour corriger les hommes, tu les punis de leurs péchés, et tu détruis comme une teigne ce qu'ils ont de plus cher. Tout homme n'est qu'un souffle. Pose, ô Éternel, écoute ma prière et sois attentif à mon cri. Ne reste pas sourd à mes pleurs, car je ne suis, chez toi, qu'un étranger, qu'un hôte temporaire, tout comme mes ancêtres. Détourne de moi ton regard pour que je puisse respirer avant de partir pour toujours. Psaume 40. Je prends plaisir à faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est gravée tout au fond de mon cœur. Dans la grande assemblée, j'annonce la bonne nouvelle de ton salut. Je ne la tairai pas, Éternel, tu le sais. Je ne garde pas dans mon cœur comme un secret la délivrance que tu m'as accordée. Je proclame bien ô combien tu es fidèle et que tu m'as sauvé. Non, je ne cache pas ton amour, ta fidélité dans la grande assemblée. Et toi, ô Éternel, tu ne retiendras pas loin de moi ta tendresse. Ton amour, ta fidélité sans cesse me protégeront. De malheurs innombrables je suis environné. Mes transgressions m'accablent. Je n'en supporte pas la vue. Elles dépassent, par leur nombre, les cheveux de ma tête. Je n'ai plus de courage. Veuille, Éternel, me délivrer. Éternel, viens vite à mon aide.
qu'ils soient couverts de honte, remplis de confusion, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils battent en retraite, qu'ils soient déshonorés, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Le salut de Dieu est son serviteur. J'ai mis tout mon espoir en l'Éternel. Il s'est penché vers moi, il a prêté l'oreille à ma supplication. Il m'a fait remonter du puits de destruction et du fond de la boue. Il m'a remis debout, les pieds sur un rocher, et il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, un hymne de louange pour chanter notre Dieu. Quand ils verront ce qu'il a fait, beaucoup voudront révérer l'Éternel et lui faire confiance. Bienheureux l'homme qui fait confiance à l'Éternel et ne se tourne pas vers les gens orgueilleux perdus dans le mensonge. Ô Éternel, mon Dieu, que d'œuvres merveilleuses tu as faites pour nous, et combien de projets. Nul n'est semblable à toi. Je voudrais publier, redire tes merveilles, mais leur nombre est trop grand. Tu n'as voulu ni offrande, ni sacrifice. Tu m'as ouvert l'oreille, car tu n'as demandé ni holocauste, ni sacrifice pour expier le péché. Alors j'ai dit, voici, je viens. Dans le rouleau du livre, il est question de moi. 16 qu'ils soient paralysés sous le poids de la honte, ceux qui ricanent à mon sujet. 17 mais que tous ceux qui te sont attachés soient débordants de joie, et qu'ils s'égaient en toi, et que tous ceux qui aiment ton salut redisent constamment que l'Éternel est grand. 18. Moi, je suis pauvre et malheureux, mais le Seigneur prend soin de moi. Toi qui es mon secours et mon libérateur, ô mon Dieu, à toi. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Psaume 31. J'ai mis ma confiance en l'Éternel au chef de chœur. Psaume de David. Ô Éternel, en toi j'ai un refuge. Épargne-moi toujours de connaître la honte. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Viens vite, viens me délivrer. Sois pour moi un rocher entouré de murailles, une solide forteresse où je trouverai le salut. Oui, tu es pour moi un rocher et une forteresse. À cause de ce que tu es, toi, tu me guideras et tu me conduiras. Du piège que l'on m'a tendu, tu me feras sortir, puisque tu es ma forteresse. Je remets mon esprit entre tes mains, tu m'as libéré, Éternel, toi, le Dieu véritable. Je les hais, tous ceux qui s'attachent à des idoles de néant. Je me confie en l'Éternel. Ton amour me fait jubiler. Il me remplit de joie puisque tu as vu ma misère, que tu as porté attention à ma grande détresse. Tu ne m'as pas abandonné au pouvoir de mes ennemis, et tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, Éternel. Je suis dans la détresse. Le chagrin me ronge les yeux, l'âme et le corps entier. Ma vie se consume en tourments, mes années en gémissements. Les forces m'abandonnent à cause de mes fautes et mon corps dépérit. Mes ennemis ont fait de moi la cible de leurs moqueries. De mes voisins, je suis la honte et je fais peur à mes amis. Ceux qui me croisent en chemin s'écartent loin de moi. Ils m'ont rayé de leur mémoire. Me voilà comme un mort, je suis comme un objet qu'on a jeté. J'entends toutes les médisances que l'on répand à mon sujet. La frayeur règne autour de moi. Ils se concertent contre moi. Ils forment des complots pour m'enlever la vie. Mais moi, ô Éternel, je me confie en toi. Je dis,
C'est toi qui es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis, car ils s'acharnent contre moi. Regarde-moi avec bonté, je suis ton serviteur. Viens me sauver dans ton amour. Que je ne sois pas dans la honte, ô Éternel, quand je t'invoque, mais que les méchants soient honteux et réduits au silence dans le séjour des morts. Qu'ils soient rendus muets tous ces menteurs aux lèvres fausses qui calomnient le juste avec arrogance et mépris. Combien est grande la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te vénèrent et que tu viens répandre sur ceux qui s'abritent en toi, au vu de tous les hommes. Auprès de toi, tu leur donnes un refuge loin des machinations des hommes. Tu les préserves dans ta tente des langues médisantes. Loué soit l'Éternel, car il m'a témoigné son merveilleux amour lorsque j'étais comme une ville que l'on assiège. Désemparé, je me disais, il ne se soucie plus de moi. Mais tu m'as entendu quand je te suppliais, quand je t'appelais à mon aide. Vous, fidèles de l'Éternel, aimez-le tous. L'Éternel garde les croyants, mais il punit sévèrement les arrogants. Soyez forts et prenez courage, vous qui vous attendez à l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. Car nuit et jour ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel. Et tu as pardonné l'iniquité de mon péché. Qu'ainsi tout homme pieux te prie au temps convenable. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les bride avec un frein et un mors dont on les pare afin qu'ils ne viennent point près de toi. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Le Dieu créateur et sauveur. Vous tous qui êtes justes, acclamez l'Éternel, car il convient aux hommes droits de le louer. Célébrez l'Éternel avec la lyre et louez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez en son honneur un cantique nouveau. Jouez de tout votre art afin de l'acclamer. Car la parole de l'Éternel est droite, toute son œuvre est sûre. Dieu aime la justice et la droiture. L'amour de l'Éternel remplit la terre. L'Éternel a parlé, les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute l'armée des étoiles est née du souffle de sa bouche. Les eaux des mers, il les amasse et les endigue, et il tient l'océan comme en un réservoir. Que l'univers entier révère l'Éternel, qu'il tremble devant lui, les habitants du monde. Car lorsqu'il a parlé, cela s'est fait, lorsqu'il a commandé, cela est apparu. L'Éternel fait échec au dessein des nations. Il réduit à néant ce que les peuples projetaient. Les plans de l'Éternel demeurent pour toujours, et ses projets subsistent d'âge en âge. Heureuse la nation dont l'Éternel est Dieu, et le peuple qu'il a choisi pour qu'il lui appartienne. Du haut du ciel, l'Éternel regarde la terre. Il voit tous les humains. De son trône, il observe tous les habitants de la terre. Il a formé leur cœur à tous, et il reste attentif à chacun de leurs actes. Le roi n'est pas sauvé par une armée nombreuse. La force ne saurait délivrer le guerrier. Pour avoir la victoire, le secours du cheval est illusoire, et toute sa vigueur ne suffit pas pour échapper. Mais l'Éternel prend soin de ceux qui le révèrent, comptant sur son amour pour les délivrer de la mort et préserver leur vie au jour de la famine. Oui, nous comptons sur l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. En lui, nos cœurs trouvent leur joie et notre confiance. Nous la plaçons dans le Dieu saint. Accorde-nous ta grâce, ô Éternel, car nous comptons sur toi. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps.
Sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tous ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne les regards vers lui, on est rayonnant de joie, et le visage de ceux qui cherchent l'Éternel s'illumine. Ce malheureux a crié, et l'Éternel l'a entendu, et il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez l'Éternel, vous six saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lions éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal, et fais le bien. Recherche la paix, et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et 6 oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient, et l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et ceux qui haïssent le juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui se confient en lui échappent au châtiment. Psaume 35. Conteste, ô Éternel, ceux qui me contestent, combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le pavois, et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont tendu leur filet contre moi. Sans cause ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent dans la fosse et y périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins faux se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ils sont une cause de ma déréliction. Pourtant, lorsque eux étaient malades, je revêtais un sac, j'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait dans mon sein. J'agissais en ami, en frère pour eux, j'allais courber, comme pour le deuil d'une mère, d'un homme en deuil pour son frère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi, de villes inconnues. Ils me déchirent sans relâche, les impies se moquent de moi, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Délivre mon âme de leurs ravages, mon unique, des lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai parmi un peuple nombreux. Que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu !» Tu l'as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour mon droit, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, nous en avons notre satisfaction ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur.
Qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils jubilent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Qu'ils disent sans cesse, « Magnifié soit l'Éternel, qui prend plaisir à la paix de son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tout le jour ta louange. Psaume 36. La bonté du Seigneur, psaume de David, serviteur de l'Éternel. En moi-même, je médite sur ce que déclare le méchant dans son péché. Il est insensé, à ses yeux, de respecter Dieu. Il se considère d'un œil trop flatteur pour reconnaître sa faute, et la détester. Les paroles de sa bouche sont mensonges et tromperies. Il ne veut pas réfléchir en vue de faire le bien. La nuit, sur son lit, il projette un mauvais coup. Il s'obstine dans la voie qui n'est pas la bonne. Il ne veut pas rejeter le mal. Jusqu'au ciel va ton amour, Éternel, et jusqu'aux nuages monte ta fidélité. Ta justice est aussi haute que les plus hautes montagnes. Tes jugements sont profonds comme l'immense océan. Tu secours, ô Éternel, et les hommes et les bêtes. Que ton amour est précieux, ô Dieu. Sous tes ailes, les humains se réfugient. Ils savourent les richesses des festins de ta maison. Au torrent de tes délices, tu leur donnes à boire. Car chez toi est la source de la vie. C'est dans ta lumière que nous voyons la lumière. Maintiens ton amour à tous ceux qui te connaissent. Veuille garder ton amour comme ta justice à ceux qui sont droits de cœur. Que les orgueilleux ne me foulent plus aux pieds, et que les méchants ne me chassent pas. Voici, déjà ils succombent, ceux qui font le mal, ils sont renversés, ils tombent, sans pouvoir se relever. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe, et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien, habite la terre, et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre, et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas, mais le juste a pitié, et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice.
La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus. Observe l'homme intègre et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 38. Psaume de David, pour se rappeler au souvenir de Dieu. Éternel, dans ta colère, ne me punis pas, et, dans ton indignation, ne me châtie pas. Vois, tes flèches m'ont atteint, ta main m'a frappé. Tout mon corps est douloureux sous l'effet de ta colère. Dans mes membres, rien n'est sain, mon péché en est la cause. Mes fautes s'élèvent bien au-dessus de ma tête, elles sont un poids bien trop lourd pour moi. Mes plaies infectées suppurent, ma folie en est la cause. Triste, accablé, abattu, je me traîne tout le jour, je sens un feu dans mes reins, plus rien n'est intact en moi. Je suis à bout, écrasé, j'ai le cœur en désarroi, je ne cesse de gémir. Éternel, tous mes désirs je te les ai présentés, et tous mes soupirs sont connus de toi. Mon cœur bat violemment et mes forces m'abandonnent, mes yeux ont perdu toute leur lumière. Ma plaie écarte de moi mes amis, mes compagnons, ceux qui me sont les plus proches restent loin de moi. Ceux qui veulent me tuer m'ont tendu des pièges, ceux qui cherchent mon malheur parlent pour me perdre, ils murmurent des mensonges à longueur de jour. Pourtant, moi je fais le sourd pour ne pas entendre, je reste la bouche close comme si j'étais muet. Je suis comme un homme qui ne peut entendre et ne répond pas. En toi, Éternel, est tout mon espoir. Tu me répondras, ô Seigneur, mon Dieu. J'avais demandé qu'ils ne puissent pas se moquer de moi et me regarder de haut lorsque je chancelle. Me voici près de tomber, ma douleur est toujours là. Oui, je reconnais ma faute, mon péché m'angoisse, alors que mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force, et qu'ils sont nombreux à me haïr sans raison. Ceux qui me rendent le mal pour le bien que j'accomplis me font le reproche de vouloir chercher le bien. Éternel, ne me laisse pas, ô mon Dieu, ne te tiens pas loin de moi. Viens en hâte à mon secours, toi mon Seigneur, mon Sauveur. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'il soit toujours devant l'Éternel et qu'il retranche leur mémoire de la terre parce qu'il ne s'est pas souvenu de faire miséricorde, mais a persécuté l'homme affligé et le pauvre, et celui qui était prêt à défaillir pour le tuer. Il a aimé la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il n'a pas aimé la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme un vêtement, qu'elle entre au-dedans de lui comme de l'eau, et comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un vêtement dont il se couvre, comme une ceinture dont il se serre toujours, telle soit la récompense de mes adversaires de la part de l'Éternel, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Et toi, Éternel, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom. Car ta bonté est grande, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui décline. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair a perdu sa vigueur. Je suis devenu pour eux un objet de reproche. Ils me regardent et secouent la tête. Aide-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté. Et ils sauront que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Ils maudiront, et toi, tu béniras. Quand ils se lèveront, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira.
Que mes adversaires soient revêtus de honte et qu'ils se couvrent de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai abondamment l'Éternel de ma bouche et je le célébrerai au milieu de la multitude. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le jugent. Psaume 118. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que me ferait l'homme? L'Éternel est mon secours, je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles, s'éteignant comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et mon cantique, et il a été mon salut. Des cris de triomphe et de délivrance s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel, les justes y entreront. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours.